Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, hari ini saya akan mempresentasikan menggunakan Emaze, yaitu judul dari presentasi ini adalah sistem reproduksi pada tumbuhan. Sekarang Ibu jelaskan yaitu mengenai peta konsep, di mana di sini peta konsepnya yaitu reproduksi makhluk hidup, reproduksi generatif, ya, terbagi atas dua, reproduksi generatif dan reproduksi vegetatif, di mana reproduksi generatif ini terjadi pada hewan dan tumbuhan. Kalau generatif ini dengan proses perkawinan, yaitu hewan adalah fertilasi internal terjadi di dalam tubuh, sedangkan yang fertilasi eksternal terjadi di luar tubuh. Untuk tumbuh-tumbuhan, penyerbukan dan fertilisasi. Selanjutnya, untuk reproduksi vegetatif pada tumbuh-tumbuhan, yaitu rizoma, umbi batang, umbi akar, tunas adventif, stolon, spora. Dan untuk reproduksi vegetatif hewan, fragmentasi, tunas, partenogenesis. Ini adalah sistem reproduksi hewan dan tumbuhan yang akan kita pelajari. Selanjutnya reproduksi pada tumbuhan. Kita pelajari yang tadi di peta konsep. Reproduksi pada tumbuhan yaitu vegetatif dan generatif. Vegetatif aseksual yaitu ini bisa melalui tunas, umbi lapis, umbi akar, umbi batang, kemudian rizoma ini akar tinggal. Tunas itu terjadi pada pohon pisang, kemudian umbi lapis pada bawang merah, bawang putih, kemudian rizoma itu adalah merupakan batang yang tumbuh di dalam tanah. Oleh karena itu, dia mempunyai ciri yang sama dengan batang, yaitu berbuku-buku dan bertunas. Contohnya itu pada jahe, kunyit, temulawak, dan kencur. Sekarang umbi-umbian itu adalah umbi akar, merupakan akar yang digunakan sebagai cadangan makanan oleh tumbuhan tersebut seperti singkong, bengkuang, dan lain-lain. Kemudian tunas itu tadi pisang, tebu. Tunas berasal dari ujung batang atau ketiak daun. Selanjutnya tunas adventif. Tunas adventif merupakan tunas yang tumbuh pada akar atau tepi daun. Kalau dipisahkan dari induknya, maka dia akan membentuk tumbuhan baru. Contohnya adalah cocor bebek, cemara. Selanjutnya spora. Spora itu berkembang biaknya dengan spora, lumut, dan paku. Sekarang yang generatif. Generatif ini pada tumbuhan tingkat tinggi, terjadi pada tumbuhan berbiji tertutup, yaitu angiospermae. Tumbuhan berbiji tertutup memiliki bunga. Bunga merupakan alat reproduksi generatif. Jantan atau benang sari memiliki kepala sari, letaknya di ujung tangkai sari atau filamen.
terbentuknya di sini adalah serbuk sari. Kemudian yang betina itu adalah putik, tersusun dari bakal buah atau ovarium. Kemudian tangkai putik dan kepala putik. Sedangkan bakal buahnya terletak di dasar bunga. Selanjutnya kita ke metagenesis, yaitu pergiliran keturunan. Hal ini meliputi fase gametopit atau fase generatif, menghasilkan gamet haploid, membentuk zigot, berkembang menjadi sporopit diploid, kemudian fase sporopit atau fase vegetatif menghasilkan spora. Nah, metagenesis ini biasanya pada tumbuhan lumut atau disebut bahasa latinnya Bryophyta dan tumbuhan paku Pteridophyta. Kemudian yang selanjutnya adalah 4 faktor-faktor yang mempengaruhi pertumbuhan dan perkembangan. Pertama, ada dibagi menjadi 2, yaitu faktor internal dan faktor eksternal. Kita lihat dulu faktor internal, yaitu gen. Gen ini sifat yang diwariskan dari induk tumbuhan kepada keturunannya. Kemudian ukuran, bentuk, kecepatan tumbuh dikendalikan oleh gen-gen di dalam kromosom. Sedangkan hormon ini merupakan senyawa organik yang mengatur pertumbuhan tumbuhan juga dikenal dengan sebagai zat tumbuh, itu yang dikatakan dengan hormon. Kemudian yang bersifat eksternal yaitu air, mineral, suhu. Air tentunya sangat dibutuhkan oleh tumbuhan sebagai untuk pertumbuhan dan perkembangan pada tumbuhan tersebut. Suhu juga sangat berpengaruh ya terhadap tumbuh-tumbuhan. Terus faktor kelembapan menunjukkan kandungan air di tanah maupun di udara. Jika kelembapan rendah, transpirasi akan meningkat sehingga penyerapan air dan mineral semakin banyak. Kemudian pencahayaan. Cahaya sangat diperlukan pada tumbuh-tumbuhan karena merupakan sebagai alat bantu dalam proses fotosintesis. Selanjutnya, kita ke video pembelajaran. Perkembangbiakan tumbuhan vegetatif buatan. Perkembangbiakan vegetatif adalah Melanjutkan. perkembangbiakan tanpa melalui proses penyerbukan. Perkembangbiakan vegetatif buatan terjadi tumbuhan bermutu tinggi, rambutan, dan jambukan batang yang memiliki tunas adalah memotong batang merunduk. Nah, itu tadi adalah perkembangbiakan vegetatif buatan. Sampai jumpa dan selamat belajar. Lanjut. Nah, di sini yang dikatakan vegetatif buatan. Pertama adalah mencangkok pada tumbuhan yang batangnya berkayu dan berkambium. Yang kedua adalah menyambung. Menyambung di sini adalah menggabungkan tanaman yang baik dan unggul. Ketiga, okulasi. Okulasi ini menempel
menempelkan batang yang memiliki tunas pada pohon yang lain yang sejenis tentunya. Kemudian yang keempat yaitu stek. Stek ini memotong batang tanaman induk yang telah tua, kemudian bisa langsung ditanam. Merunduk. Nah, ini yang merunduk. Merunduk ini bagian cabang yang tumbuh memanjang di permukaan tanah, bisa dipotong atau langsung di permukaan tanah itu diberi tanah, ditimbun dengan tanah, maka tumbuhan ini akan tumbuh. Selanjutnya, reproduksi generatif tumbuhan. Reproduksi generatif tumbuhan ini pada bunga penyerbukannya bisa dibantu oleh angin, ya. Kemudian penyerbukan oleh hewan seperti lebah, burung, kemudian penyerbukan oleh serangga, kupu-kupu, semut, air, manusia. Nah, untuk yang manusia itu memiliki serbuk sari dan kepala putih dalam satu bunga tunggal. Sedangkan kalau air, yaitu ciri-cirinya pada tumbuhan yang terendam air dan tumbuhan yang terkena air hujan, seperti tumbuhan teratai. Kita lanjut. Nah, jenis-jenis penyerbukan. Penyerbukan ada yang penyerbukannya sendiri, artinya berasal dari tumbuhan itu sendiri. Kemudian penyerbukan serumah, penyerbukan dari tumbuhan itu tapi dengan bunga yang lainnya. Penyerbukan silang berarti penyerbukan dengan tetangganya. Kemudian yang berikutnya adalah penyerbukan berbeda jenis atau buster. Ini adalah jenis bunga yang lain serta menghasilkan varietas yang berbeda. Selanjutnya, nah, demikianlah presentasi Ibu hari ini, yaitu mengenai reproduksi tumbuhan dan hewan. Terima kasih. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya tutup untuk presentasi kita hari ini. Semoga apa yang sudah Ibu sampaikan dapat kalian pelajari lebih lanjut. Ibu akhiri dengan mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.